Usuario di 24ora.com, nos ta hustamente banda di grens, ne? Grens nos ta di Paramira ku Cero Blanco. Kaminda nos ta ripará ku e kayanan ta kompletamente na buraco. Buraco aki i buraco aya. Ku apenas un tiki awa ku a kai riba nos isla, ya nos ta mirando kon e kayanan ta birando profundamente yen di buraco. Un voorbeeld di kiko nos ta papiando di dje ta esaki. Esaki ta un buraco prácticamente parse un pool. Si bo ripara, e tin awa kaba. Dus e ta asina grandi ku nos por hinka nos pia ba. I ainda e profundidat ta bai mas. Mi ta bai duna bo un otro voorbeeld pa bo wak kon grandi e buraco aki ta. Dus nos ta urgi DOW pasa aki bandanan lo mas pronto posibel pasobra e ta hasi hopi daño koki. Wak e baranka kon diki, anto nos ta bai tir'é i ainda e buraco ta mas grandi. I esaki ta sucediendo den varios caminda di nos isla Aruba, cu apenas un tiki awa cu a cay ya caba nos ta wak e dañonan i nos no sa ki dia DOW ta cuminsa i comprende esakinan. Esaki ta daño sigur pa cada automobilistanan cu pasa. Esaki ta duna nan gasto di shocks, taira, tur cos. Compasion pa nos pueblo. DOW, nos ta ban di Paramira i Cero Blanco den grens. A labora pa boso, boso amigo servidor Eduardo El Orbe, tras di camera nos amigo Isaac Amicial. Nos ta e prome den noticia.